Pakon hana icok sikap bak uroe nyoe perjanjian MoU berkibarkan bendera bintang buleuen. Jih mantong na aneuk buah rata sagoe. Peue seubab hana dicok satu komitmen bak uroe nyoe diteguhkan. Bék diundur-undur lé Jakarta bak uroe nyoe, iem seungab. Nah, peue seubab hana icok tegakkan bak uroe nyoe? Bak ujoe jaweueb bak lôn, karena pakon, jih adalah panglima bagi geutanyoe mandum, teumasuk ngon lôn aneuk buah beliau. Pakon hana icok satu ketegasan? Pakon hana icok sikap bak uroe nyoe masalah bendera ilée awai phon. Bék ladôm tanyoe tameupake droe keudroe. Etikap bendera siut mantong kalau berkibar po uroe nyoe siat dalam. Bék tapeugah lé merdeka, bék tapeugah hai nyoe lé perjanjian damai lé pas katanya. Haba tu meunyoe ka lheueh lôn peugah haba, beuh ka, aci, peue nyang droen keuneuk peugah? Nyoe peue tatuntut, nyoe peue tatuntut Aceh merdeka, peue tatuntut damé. Meunyoe tatuntut damé, peue tatuntut damé ata di nanggroe teungoh damé. Damé. Ya. Sabab droeneuh duek Jakarta, na teumpat nyan. Halo. Sabab meunyoe kèe peugah masalah Aceh merdeka nyoe, siat trok surat dari Polda. Droeneuh Jakarta duek. Duek nyan neukuku Aceh merdeka, bri droe na. Kèe dialog kucok that droeneuh ya. Pakai gob, kan droeneuh bais ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe peugah haba tu, meunyoe ka lheueh lôn peugah haba, beuh ka, aci, peue nyang droen keuneuk peugah? Nyoe peue tatuntut, nyoe peue tatuntut Aceh merdeka, peue tatuntut damé. Meunyoe tatuntut damé, peue tatuntut damé ata di nanggroe teungoh damé. Damé. Cit elok kutang droeneuh laén ya. Sabab droeneuh duek Jakarta, na teumpat nyan. Halo. Sabab meunyoe kèe peugah masalah Aceh merdeka nyoe, siat trok surat dari Polda. Droeneuh Jakarta duek. Duek nyan neukuku Aceh merdeka, bri droe na. Kèe dialog kucok that droeneuh ya. Pakai gob, kan droeneuh bais ya. Kian arah watèe ku nyan. Sabab meunoe ukalon, watèe masa idrop Irwandi Yusuf, droeneuh cit nyang sibuk. Alian watèe masa ibeudôh Sidi Meuneumie, droeneuh cit nyang sibuk. Nyan terbukti droeneuh sama ku hai pakai gob ma untuk ineuk panco Aceh. Keu jalan ineuk gacoe Aceh nyoe. Kon lagèe nyan? Halo? Neupeugah haba beusép-sép, enteuk neujok peugah haba, bèk lagèe sot-sot tapi droeneuh, sidroeneuh sabe peugah haba. Nyang keubeuna nyoe. Nyoe lagèe peue, lé? Nyoe ka sép peugah, nyoe ka sép jipeugah droeneuh, nyoe ka sép. Peugah haba. Kon bèk sidroe peugah haba, beu ureueng beuproporsional bacut. Jadi, lé droe peugah haba, bah gob peugah haba, teungab. Ka, nyoe ka dia ka teungab, ka teungab, ka teungab, bagi peugah droeneuh ma, ka teungab. Nyoe deungoe lôn inoe. Uroe nyoe, beuneuteupeue lé ureueng droeneuh na dua boh referensi teuntang Aceh. Teuntang Aceh, masalah ideologi Aceh Merdeka, nyan hareuga maté geutanyoe merdeka. Nyoe na saboh referensi teuk MoU Helsinki. MoU Helsinki nyoe ka meunyeurah, ka tamong lam NKRI. Jadi, nyoe dua boh peusoalan nyoe nyang bansa teuh hana habéh teupeue. Jadi, hadir lôn, ulôn peutrang peusoalan nyoe, bahwa MoU Helsinki nyan ka NKRI, ka meunyeurah. Ureueng-ureueng Malik Mahmud, Muzakir Manaf nyoe nyan ka meunyeurah. Toh bukti meunyeurah, karena awaknyan ka icok jabatan baik lagèe droe ka DPRK nyan meunyeurah droe keuh. Ka sambung ideologi Pancasila di Aceh. Jadi, paham droe bacut. Jadi, ka meunyeurah, sampaikan bak bansa bahwa awak droe kinoe ka meunyeurah. Jadi, uroe nyoe teuseurah rakyat, peu kheueh meunyeurah ramé-ramé, peu hana dimeunyeurah. Nyoe kheueh nyang lôn sampaikan teuntang dua boh hai nyan. Jadi, bèk jak peumasalah lôn. Di lôn bicara ateueh real nyang teujadi uroe di Aceh. Masalah lôn hana idroe, lôn hana peularang huköm kiban idroe. Lôn kubicarakan teuntang peusoalan Aceh, bahwa harus transparan, harus terbuka. Uroe nyoe GAM dibubarkan, teuntra dibubarkan, beudé dikoh-koh. Nyang nikmat awak-awak droe keuh Teungku Peungasahan. Jadi nyoe nyang meupeue rakyat, nyoe ilôn nyang kuinginkan. Sampaikan bak bansa teuh bahwa awak droe keuh uroe nyoe meunyeurah. Ha, jadi nyan nyang lôn sampaikan. Meunyoe kon meunyeurah, Berarti tinggalkan partai politik lé. Tinggalkan KPA lé, masuk ke GAM lagèe thon. Nyan kheun kon menyerah. Ha, lagèe nyan Teungku Pang, saat jeuet tabagi-bagi peugah haba. Lanjut. Ha. KPA nyan hana meurusan, GAM teutap bak GAM. Ka. Inoe droe neuyue ubah lom, neuyue tinggai partai politik, partai parlok. Pernah jeuet. Hal nyan neupeugah droeneuh, ureueng nyoe masalah nyang ka damé nyoe nyang ka menyerah. Berarti mandum ka menyerah. Peue urusan ngon masyarakat droeneuh. Masyarakat pane na geuteupeue, nyang ka geuteupeue nanggroe ka damé. Meuseu droeneuh neupeugah menyerah, ka geukai menyerah. Kiban cara meuseu tabalek lom uroe nyoe, meuseu jih bèk lé tamenyerah. Kiban na peugah, ci neukheun. Kiban na peugah nyoe, nyoe jih bèk menyerah. Inyoe droeneuh, tapi kan deungon lé. Tapi bak media, inan seolah-olah jih droeneuh na terlibat watèe lam GAM. Ikei droeneuh sang, lalu kucek-cek meusaboh jamok hana maté neuh, oh, neumuprang watèe lam GAM. Jadi kiban cara droeneuh peugah haba teuntang GAM? Ka ramé that nyang GAM nyoe, meuseu jih memang meuseu hana beutôi damé nyoe. Ka ramé that nyang GAM i luwa uroe nyoe. Dua u Aceh keunoe taduek sama-sama, tamupakat kiban jih nyang göt. Nyan meunyoe neupeuleueh bak ureueng nyang ka meunyeurah, neupeugah droe jih cit lôn ka meunyeurah jih cit hana peue. Meunyoe neupeuleueh bak awak lôn mantong, mana ék kupike. U Aceh nyoe kon ata mak awak lôn mantong. Inoe nyang droeneuh peugah. Tujuan jih hana meutateupeue pih ureueng, tujuan Aceh Merdeka nyoe ka tujuan tapeuseutôt ata damé nyan. Meunyoe hana teurimong, hana teurimong lé damé bak Pinang keudeh. Buka ka jeuet bèk tateurimong damé, kiban jih inoe. Bèk tapeukorbankan rakyat, bèk tapeugah, bang pulang pike rakyat. Rakyat, oh, uroe nan deuh kiban. Asai ka na geupike keumpeueng pruet ka jeuet gilée nyan. Ka jeuet mita raseuki. Bèk tapeudiek lé ateueh rakyat. Geutanyoe nyoe nyang na teulibat dalam GAM, kiban tacok solusi. Nyoe watèe tatanyong kiban peue-peue maksud jih. Geutanyoe, oh, perdamaian nyoe. Neutujukan keu sidroe, keu padub droe ureueng, keu Malik Mahmud, keu Muzakir Manaf. Ureueng laén hana, ya Aceh. Meuhidap misi droeneuh nyoe, misi gob-gob, hanjeuet jijak nyan cara misi. Hanjeuet cara misi nyoe meunan. Ata droen peugah ka lôn mengerti, ka lôn paham ata droen peugah. Inoe lôn nyang bri jawaban lôn. Jadi, persoalan Aceh uroe nyoe brôk dan göt, nyoe na kheueh ateueh keubijakan daripada peutinggi GAM dan panglima. Nyan nyang harôh tanggung jaweueb ilèe. Göt brôk, meunyoe göt, ya alhamdulillah. Meunyoe brôk lagèe hasil bunoe, harôh itanggung jaweueb lagèe. Karena pakon harôh talakèe tanggung jaweueb, gara-gara icok sikap lagèe nyan, maka ideologi Aceh Merdeka ka itamong lam NKRI. Nyan harôh dibi lé penerangan kepada bansa Aceh bahwa keadaan Aceh uroe nyoe lagèe nyan. Bèk dimeusom, meunyoe ka tapeugah NKRI, nyan hana mungkin na lé bendera inan. Meunyoe ka tapeugah NKRI, hana mungkin na janji-janji merdeka inan. Berarti nyan sampaikan lé, nyan saboh. Nyang keudua, definisi GAM nyan Gerakan Aceh Merdeka. Soe mantong bansa Aceh nyang mantong meuideologi Aceh Merdeka, nyan geukheun GAM. Soe mantong bansa Aceh nyang ka tamong lam NKRI dan ka seumah merah putih, nyan hana jeuet kheun lé GAM. Lagèe awak droe keuh, nyan hana jeuet kheun lé GAM. Ha, jadi awak droe nyang jeuet takheun adalah ureueng nyang ka meunyeurah, GAM nyang ka meunyeurah. Jeuet takheun. Jadi meunyoe kamoe-kamoe hana meutamong lam sistem peumerintahan, hana jeuet kheun kamoe kon GAM. Nyoe keuh kamoe GAM mantong dari Gerakan Aceh Merdeka. Maka dasar nyoe keuh kamoe beudôh uroe nyoe. Meupercayakan bahwa persoalan nyoe, nyoe lagèe nyoe keujadian jih. Peu kheueh uroe nyoe bansa Aceh siap teurimong lagèe nyoe, jak saban-saban tapeugöt pernyataan sikap. Meunyoe hana siap teurimong, kiban mau jih bansa Aceh? Kon lé mau awak droe, awak droe ka jimat inan. Awak droe keuh ka meurajalela inan. Ka kumpôi péng, kumpôi jabatan inan. Sedangkan teuntra-teuntra di lapangan nyoe hana sabagoe. Ka kira teuntra nyang muprang awak droe padub droe. Le that teuntra uroe nyoe nyang seungsara udép di lapangan. Nyoe nyang harôh na tanggung jaweueb. Nyoe harôh na saboh peue kheun keupastian kheun. Keupastian udép awak nyan kiban. Nyoe nyang lôn maksud. Keutika singoh ka taduek pakat rayeuk, maka harôh tamita solusi. Jadi lôn pike meunan Teungku Pang Asahan, nyoe lagèe nyoe diskusi. Baru geutanyoe na akan na solusi. Dot, lanjut balik, Rot. Okey. Okey, meuseu ka neupeugah lagèe nyan. Berarti bèk ilèe, droeneuh nyang ka neubijah, hai droeneuh neubijah. Meuseu lagèe neupeugah kamoe nyoe nyang ka tueng damé nyoe ka meunyeurah. Jadi meunyoe ka meunyeurah, berarti awak droe harôh neupakat ngon lom beuramé. Sabab kamoe hana neutueng lé, nyan keuh bangai lagèe nyan cara ideologi Aceh Merdeka ikei. Walaupun keudeh hana kupeugah haba ngon wali langsong, hana sang kudeungoe wali geujok ideologi lagèe nyan keu Aceh Merdeka, lagèe droeneuh jok nyan. Nyan keureubeuen rakyat lagèe nyan geukheun. Karena peue? Di geutanyoe meunyoe taneucok saboh nanggroe, inoe meuteungoh droeneuh peugah, kon lôn sidroe nyang muprang, meunyoe lôn sidroe cit ka memang Aceh lôn. Pane mungken Aceh taneuk peujuang merdeka Aceh ngon sidroe teuh. Keucuali tapakoe keu teuntra, tapakoe keu nyoe, tagaji awak nyoe, tanyoe Aceh nyoe ka merdeka. Nyan ék tagaji nyoe Aceh nyang meudaimai gob kiban cara taneugaji masyarakat. Ka gura droeneuh pih. Jadi, oh, solusi jih oh neupeugah nyang beutôi neupeugah. Meusé neutujukan keu kamoe nyoe GAM nyoe neupeugah droeneuh hana jeuet lé kheun GAM sabab kamoe ka meunyeurah. Jadi keuneuk beuntuk teuh GAM laén. Bèk neukeureubeunkan rakyat. Bèk neupeugah rakyat, rakyat, rakyat. Di gob ka meunan di wali watèe nyan musoh beujeuet geucok, musoh beujeuet geucok keu rakan. Tu geupeuramé inan kon geupeunit. Kon geupeunit ureueng inan geupeuramé, karena tanyoe saboh taneucok nanggroe teuh. Kon geutiep ureueng, droeneuh cara jih nyoe lagèe nyan. Nak tiep ureueng nyan, nak peubilah bansa Aceh. Peue Aceh nyoe, hanjeuet meuseu lagèe kamoe, hanjeuet lé keu GAM. Peue Aceh nyoe, GAM nyoe ata mak awak droeneuh kon cit. Dan kon ata mak awak kèe. Bangsat. Nyang ban bèk neukeureubeuen rakyat, peugah pulang pike bak rakyat. Meusé lheueh neupulang pike singoh bak rakyat, meunyoe geukheun rakyat. Nyoe tanyoe harôh tacok merdeka. Neucok droeneuh. Göt, Bang Hasan. Neucok. Göt, Bang Hasan. Neudeungoe ilèe. Uroe nyoe, ka lôn peugah, di Aceh uroe nyoe na dua boh undang-undang nyang dijalankan di Aceh. Undang-Undang Dasar 1945 ngon Pancasila. Ditambah linoe dijalankan dengan Undang-Undang MoU Helsinki. Nyan dua boh undang-undang semakin memperkuatkan hukum Indonesia di Aceh. Jadi persoalan ipat uroe nyoe nyang peureulèe teupeue. Nyoe teuntra-teuntra di lapangan uroe nyang meusipreuk, nyoe hana teupeue posisi meunan. Dikira MoU Helsinki nyoe meutuntut merdeka. Dikira MoU Helsinki na bendera lagèe awak rot janji-janji sabe. Jadi nyoe nyang lôn peutrang. Nyoe lôn peutrang di uroe, seumoga bansa bèk keulang kabut dipike ateueh janji-janji awak droe di saat ka na pilkada, di saat ka na pileg. Nyan meujanji. Lôn maksud, keutika nyoe peusoalan ka lagèe nyan, kiban cara tabangun Aceh bersama-sama di dalam konsep lagèe nyan. Bèk lé nyoe kon damai antara negara ngon negara, tapi nyoe damai meunyeurah tu. Awak droe-droe nyang yub nyoe meunyeurah. Jadi dalam hal nyoe keuh, keutika nyoe ka jiteupeue oleh bansa Aceh, baru bansa Aceh cok sikap kiban nyang terbaik. Nyan nyang lôn maksud. Ha, nyan nyang lôn maksud. Jadi keutika uroe nyoe harus memang ureueng droeneuh jak aju cara ureueng droeneuh, cara kamoe bansa nyang hana tamong lom lam sistem nyan, kiban nyang terbaik. Nyoe keuh nyang teungoh tamupakat, nyoe keuh rekonsiliasi. Teuntèe nyang salah, meunurot ideologi Amerika harôh lôn peugah, nyoe salah. Meunyoe beutôi lam ideologi, harôh tapeugah beutôi. Nyang salah, hanjeuet peubeutôi. Nyang beutôi, hanjeuet tapeusalah. Nyoe posisi, semoga beujeuet taselesaikan masalah. Meunan Teungku Bang Hasan, meunyoe dalam dialog nyoe nanti watèe nyoe peureulèe pajan jeuet taduek-duek. Hei, ureueng peugah haba. Ka beureh nyan. Ka jeuet cit, meusti peugah nyang ka jeuet. Cuma droeneuh, padub thôn ka damé, 17 thôn ka damé, pajan ka neuteupeue meuseujid nyoe, ata nyang beungeut pajan ka neuteupeue. Lam 17 thôn nyang ka damé, peue ta neupeugöt? Peue ta ka neupeugöt di ureueng droeneuh buka jeuet cit? Peue ta nyang ka neupeugöt di ureueng droeneuh, ureueng nyang hana teurimong damé nyoe, peue ta nyang ka neupeugöt? Hana aci gohlom beurubah. Kiban tapeugöt Teungku Hasan, keubijakan bak awak droeneuh. Nyang kebijakan bak kamoe. Nyang salah jih. Maka jih kupeugah, meunyoe jih meuseujid jih memang na niet saboh-saboh teumpat, na niet saboh-saboh buet nyoe untuk taneuk peugöt, meuseujid Aceh bak droeneuh bèk lé dipeungeut. Nyang MoU nyang lagèe nyan cara bèk na pulang. Bak bawah lôn, ka lôn peugah, Aceh nyoe kon ata kamoe nyoe, Aceh nyoe ata ureueng bansa Aceh. Soe mantong nyang na tinggai Aceh, nyoe beurhak geutanggong jaweueb oleh Aceh nyoe. Nyang ba, meuseujid lagèe awak droeneuh jeuet cit ka hana neuteurimong, nyang na di luwa nanggroe peugah bunoe hana neuteurimong damé, kamoe nyoe nyang na lam nanggroe nyoe ka mucok jabatan nyoe ka meunyeurah, jeuet cit ureueng nyang hana meunyeurah nyoe peue ta ka geupeugöt. Ka hana jeuet reubah meusaboh manok, bila nyoe takalon nyoe untuk geulawan. Nyoe kukalon dari babah droeneuh sabe. Ureueng harôh tatanggong jaweueb, Muzakir Manaf, Malik Mahmud. Peue tapeusalah gob sabe. Ureueng ngon beutôi. Meunyoe di ureueng nyan ka hak geuduek inan, memang na teulibat watèe nyan dalam Aceh Merdeka na teulibat. Meunyoe lagèe droeneuh, ikan jadong meukalam pi kudeungoe ju hantom baroesa kudeungoe. Alèh nyang meuteun peugah droeneuh masalah partai politik, partai nyoe, partai jih. Droeneuh baroesa watèe didrop Irwandi keu gubernur, droeneuh nyang tiga, oh, jipeugah haba. Na ipeudeuh watèe nyang sidimi-dimi, watèe nyang jipeugah hana hak aneuk yatim, hana hak nyoe, hana hak jih. Tapi droeneuh cit nyang treun peumeunyeurah. Alèh nyan aneuk jih nyoe ka keu teuntra. Berarti peue nyan? Nyoe peue rakheun lagèe nyan? Nyan kon droeneuh cit ureueng nyang treun jih jak peumeunyeurah. Jadi bèk di keusalahan kau sabe droeneuh. Nyan fitnah, nyan fitnah. Nyan fitnah nyang paleng rayeuk. Lôn hana urusan ngon sidimi-dimi, hana urusan ngon Irwandi. Lôn nyoe adalah ureueng nyang mendukung setiap na perlawanan terhadap kemungkaran dan kezaliman. Watèe nyan tateupeue, Sidi nyan adalah simbol perlawanan setelah MoU Helsinki nyang menyerah. Tapi dalam perjalanan, nyan urusan jih kon urusan lôn. Lôn hana lôn peutreun jih. Hana lôn peuék, hana lôn peutreun. Jadi, bèk salah pemahaman. Hana lôn peutreun bijeuet. Cuman meunoe, ya kan? Ata nyoe bèk neukorbankan rakyat, tapi malèe teuh. Meuteue lagèe neupeugah cit, rakyat, rakyat, rakyat. Kurasa ilôn rakyat hana teupeue, sabab ilôn ka abéh kutu'oh nyang meuteue lagèe droe jak buet, contoh lagèe neupeugah baroesa. Watèe neujak peureulak ka neuduek ngon panglima-panglima peureulak. Ilôn mandum kuturi nyang ureueng nyan. Tapi ilôn hana peureulèe kau buka aéb gob. Meuteue neupeugah droe panglima-panglima kan. Bukém ilôn. Karena peue? Karena ilôn kuturi na teumasok awak gampông lôn. Jadi kuturi ilôn ureueng toh nyang panglima toh nyang na teulibat dalam GAM. Karena peue kupeugah? Karena lôn na teulibat dalam GAM. Jadi meunyoe neupeugah droeneuh ureueng hana teulibat neupeugah panglima kan bukém ilôn. Jeuet neupeugah panglima-panglima tu baru dalam gerakan droeneuh nyoe. Hana meudalek. Hamba, bèk na peugah lé panglima awak nyoe hana meunyeurah-meunyeurah. Jadi, hana peugah korban rakyat, gerakan rakyat, CD puan, CD RR, hana teupeue pian. Bèk na korban rakyat. Wali, peue hana korban rakyat? Hana, nyoe hana takorban rakyat. Justru nyoe bèk korban lé rakyat. Nyang ka korban 30.000 nyan hana soe tunjok lom. Uroe nyoe kon nyang korban rakyat, tapi rakyat bèk korban politik. Nyan nyang na tasampaikan. Bèk janji nyoe meujanji jih. Ka meujanji, ka hana laén keupada peugah teuma. Ka meujanji. Ka meujanji nyan. Karena meunoe dan lok baju. Sebab meuseuen peugah, sebab kan peujuangan nyoe kon masa GAM mantong, bèk salah droeneuh. Kon masa GAM mantong peujuangan Aceh nyoe. Masa Belanda ka geupejuang di Aceh nyoe. Cuma mungkin Allah golom geukeuheundak keu Aceh nyang merdeka kadang. Nyoe kadang-kadang golom siap geucok ataupun golom siap untuk menuju Aceh nyang merdeka. Jadi, apabila kiban cara musoh na dan neugara ukeue nyoe, kon untuk tamita musoh. Contoh-contoh golom mita musoh, lagèe droeneuh mita musoh nyan. Ka lagèe kamoe nyoe hanjeuet pakèk lé, lagèe kamoe nyoe kon lé GAM. Peue kan pernah droeneuh nyang lagèe kamoe nyoe hana kon GAM neupeugah. Kan lucu. Jadi, kan meuseujid lagèe Hai, kan bunoe definisi GAM lagèe nyan. Lagèe Mualem, nyang neucaci sabe droeneuh Malik Mahmud. Ya, ureueng nyan hana peureulèe tacaci geutanyoe. Hana peureulèe. Meuseujid geutanyoe memang meuseujid taneuk peugöt buet nyan lom, taneuk cok buet nyan lom, ureueng nyan salah bak mata droeneuh, tamita cara nyang göt tapeubuet. Ureueng nyan meunyoe geutem tapakat, hana geutem, hana meucara pakat meunyoe bak buet nyang ata ka wajéb nyan untuk Aceh. Kecuali taneuk peujuang geutanyoe. Untuk GAM, untuk Batak lah, untuk peue lah, nyan untuk Aceh pun ata bangsa-bangsa ureueng. Oke, nyan hana lôn pakat lé ureueng-ureueng nyang ka tamong dalam Wali, Wali, kan Wali na pernah geupeuteubiet su, Wali. Watèe geupeugah di Wali, watèe kheun kamoe inoe di lapangan, peue peugah prang-prang Aceh Merdeka, Aceh Merdeka. Ci kirém beudé lé keunoe Aceh. Peugah keu Wali, nyan meunyoe nyan dilakèe teuntra nyan, teuntra sangatlah bangai geupeugah. Jadi duek Wali lagèe nyang geupeugah berarti bèk keureubeuen lah cara mita. Kan muprang nyoe meucék ngon beudé. Jadi meunyoe droeneuh mantong neupeusalah-peusalah gob sabe, nyan hana ngon neusingoh. Hék neuh. Oh, watèe neugrak buet singoh ka keuh ngon kèe di lem melawan mati. Kamoe ka na anggap musoh sabab droeneuh. Jikon cit. Lagèe meuseujid kamoe nyoe, ureueng nyang na di luwa nanggroe ni geupeubuet, kamoe sangat meudukung. Jadi meunoe Teungku Hasan, nyoe tanyoe pendapat bak ureueng laén bèk dua teuk sabe-sabe. Nyoe na room nyoe, nyoe tabuka untuk pendapat yang lain. Oke, pendapat dua tentang Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nong kalam laju, peue na pendapat droe antara kamoe ngon Bang Asahan tanyoe, nyang mantong na beda pendapat bacut. Kiban meunurot droeneuh, Teungku Sabarudin? Salam muturi dari Aceh Selatan, Panglima Asahan. Ya. Tanyoe nyoe hana saling menyalahkan, kon hana masalah, Panglima Asahan. Ya. Kok na saling menyalahkan satu sama lain uroe nyoe? Coba neujaweueb, Panglima Asahan. Kiban, kiban? Pakon jeuet geutanyoe nyoe saling menyalahkan satu sama lain? Peue seubab, Teungku, peugöt Panglima Asahan? Hana, meunyoe bak lôn hana, meunyoe bak lôn hana kusalah banyak puji. Cuman, di Ceki nyoe, 'oh watèe geupeugah peugerakan nyoe, nyang geupeusalah Muzakir Manaf, Putra Keulom, Malik Mahmud. Pane jeuet peusalah-peusalah gob, tapi caci maki gob, hanjeuet meulah agama, mantong ka geularang nyan. Tambah, oh, beutôi jih. Aceh nyoe, hana hai ureueng pih adak nyang baroesa nyan, aku peugah, ya kan, musoh ureueng lam baroesa nyan, hana ureueng nyang memang geumeuheuet droe geuh untuk etno mantong. Hai ka korban, nyawöng takorban, harta takorban, ma hana teumé kalon, nyang kana inong hana teumé kalon aneuk. Kan nyan cit tujuan, geutujuan memang saboh cit Aceh Merdeka. Timang kata Kadang Allah geukeundak, nyoe keuban tapeugöt. Ureueng nyoe meusti ka hana teurimong, beudak tapeugöt dan muprang lom. Bak FB, bak FB ramé muprang nyan. Kon ni langkah kurban masyarakat nyang hana tahu tanggong jaweueb. Tapi meunyoe memang na niet teuh saboh bansigom rakyat Aceh, na niet teuh, kan ka meunan cara jih. Bèk lé peubrôk po nyoe po jih. Alèh agé-agé lôn singoh hana kira lé GAM. Utang urusan gaya hana kira lé lôn GAM. Ha, bacut Panglima Hasan kan? Nyang ilôn geupeu baron. Mualem nyan teuh Panglima pakon? Panglima. Panglima. Pakon hai cok sikap bak uroe nyoe, pakon hai, boleh. Pakon hana icok sikap bak uroe nyoe perjanjian MoU berkibarkan bendera bintang buleuen. Jih mantong na aneuk buah rata sagoe. Peue seubab hana dicok satu komitmen bak uroe nyoe diteguhkan. Bèk diundur-undur lé Jakarta bak uroe nyoe, iem seungab. Nah, peue seubab hana icok tegakkan bak uroe nyoe? Bak ujoe jaweueb bak tanyoe, karena pakon, jih adalah panglima bagi geutanyoe mandum, teumasuk ngon lôn, aneuk buah beliau. Pakon hana icok satu ketegasan? Pakon hana icok sikap bak uroe nyoe masalah bendera ilèe awai phon? Bèk laju tanyoe tameupake droe keudroe. Teuka bendera siut mantong kalau berkibar po uroe nyoe dalam, bèk tapeugah lé merdeka, bèk tapeugah hai nyoe lé perjanjian damai lé, pas katanya. Ka, jaweueb ilôn. Jaweueb ilôn. Di geutanyoe nanggroe, nanggroe damé. Jaweueb, Bang Hasan, jaweueb. Iya, tanyoe nanggroe, nanggroe ka damé. Ka. Watèe geupeudamé nyan, kon watèe geupeudamé nyan kon geutanyoe saboh pihak, ban dua boh pihak. Masalah uroe nyoe bendera uroe nyoe hana ibi, nyang hana bi nyan soe? Soe nyang hana bi nyan? Peue Aceh, peue Indonesia? Oh, meunan. Mengapa seorang panglima, panglima besar seluruh Aceh tidak hana icok sikap? Upama jih. Karena gobnyan adalah panglima geutanyoe bersama. Ha? Ilôn hana kudong bak Ceki, hana kudong bak ATB. Ilôn sibagoe teuntara, siap dikeunong peurintah lé panglima, siap lôn laksanakan peurintah. Dipeugah lé panglima, tanyoe seluruh Aceh nyoe hana berkibar bendera nyoe, tanyoe perang kembali. Na dicok tindakan lagèe nyan? Tidak pernah bak uroe nyoe. Kan keupeue tacok tindakan meunan? Tanyoe ban lheueh tameudaméh. Ka, ban tacok tindakan, luka tanyoe ka lam habéh. Untuk watèe geumiyueb, untuk watèe geuyue, lé luweue, untuk makot ku. lôn bèk neupeugah ék alai luweue nyoe bak ulôn. Nyoe bak ulôn nyoe bèk kaya peugah ék alai luweue. Lôn siap keu maté. Ateueh nan bumoe Aceh. Meunyoe ka siap keu maté, neupeubuet laju hana peue. Neupeubuet ju, meunyoe ka siap keu maté, neupeubuet ju. Kadang di panglima nyoe mantong geupike. Karena meunoe, dikira padub goe kali diusulkan bendera oleh DPR watèe nyan. Tapi buta peugah mantong menyalahkan ngon aturan undang-undang awaknyan. Karena dia nanggroe kalau merdeka. Meunyoe memang ka siap maté, peubuet ju. Buta dalam Aceh. Seorang panglima itu mengambil sikap, sebenarnya mengambil sikap karena dia bukan anak buah rata daerah, dia seorang panglima. Panglima kon sikap, sikap bendera geucok panglima. Panglima perang cok sikap perang, kon bendera. Ureueng nyang nanggroe ka damé. Berarti benderanya hana berkibar di Aceh, berarti di MoU nyoe berarti hana dapat ini meuneumat. Meunyoe lagèe nyan. Ya, hana dapat meuneumat. Gaya laju, lawan laju. Ka 17 thôn, cara peuleueh berarti hana jalan. Ka padub goe ka diusul oleh DPR. Tapi hana jibi. Berarti dia kan kayak ipeungeut di awaknyan. Indonesia ya memang ibi keu dia. Berarti ka padub goe ipeungeut, dia tetap aja macam tamat di perdamaian. Bang ya. Mak buta je tamat buka, hana tamat perdamaian buta je tamat. Dan muprang lom. Allah. Kan, buka je, musuh ji ureueng nyoe hana saba idéh. Ilôn hana kudong, ilôn hana bèk neutudoh, ilôn awak Syeki, ilôn hana meurusan lôn ngon Syeki. Ilôn nyan mantong pertanyaan lôn. Laén hana. Tanyong bak Syeki. Ilôn hana meurusan ngon Syeki. Di geutanyoe ureueng nyoe nanggroe damé. Di geutanyoe perwakilan mandum ka na ureueng nyoe. Perwakilan untuk bangsa Aceh ka na DPRA. Untuk di kabupaten ka na DPRK. Pertanyakan, ada yang pertanyakan bak DPRA. Peue jih hana ka usulkan lom dalam buku-buku nyoe? Peue jih hana selesai? Peue jaweueb bak nyan? Teuka tanyoe, teuka lôn peugah lagèe nyan laju dibeniskan. Nyang peugah nyan kon lôn, kon teuka lôn. Teuka wali, teuka panglima. Apabila hana jikaduek-duek, jika 17 thôn nyoe, cok sikap. Karena pakon? Mualem bak uroe nyoe harus diakui, droe jih adalah sidroe panglima. Jih bisa mengambilkan sikap bak uroe nyoe. Kon tameudawa lagèe nyoe. Ya. Ha, nyoe teuntara nyang marit nyoe, kon lamiet Jawa nyang marit nyoe. Nyoe na asli lôn. Teuntara nyan lamiet peue? Jadi peugah teuntara tu. Ilôn kon ureueng bansa pengkhianat nyang marit nyoe. Ilôn pun kon ngon Syeki. Ilôn pun hana lôn turi Syeki. Pengkhianat kiban pengkhianat? Nah. Kan kiban pengkhianat? Bèk asai kheun gob kheun droe kiban pengkhianat? Nyang lôn peugah teuk bèk neuanggap teuk kon-kon bahwa teuk lôn teuk neupeugah nyoe neupeugah jih. Lôn nyang lôn peugah meunoe harus cok tindakan bak uroe nyoe. Bak uroe nyoe ka 17 thôn perdamaian, tiun bendera tidak pernah berkibar. Pakiban perjanjian MoU nyoe? Nyang keumaté kai peungeut. Kai peungeut, pakiban tacok tindakan, bèk tameudawa droe keudroe keunoe. Kai cok tindakan kiban-kiban nyang kheun bak keunoe. Saléng tapeumusoh uroe keudroe, saléng tameupoh uroe keudroe. Hana saléng peutrok satu sama lain. Tindakan kiban nyang tacok keunoe, tindakan. Ureueng nyoe meusaji hana tatem lé. Karena nyoe dia kai peungeut dan muprang, muprang aju. Nyoe lôn peugah bak Panglima Azahan, beuh. Nyoe lôn peugah bak Panglima Azahan. Nyoe lôn peugah bak Panglima Azahan. Pokoknya. Lôn keudroe pribadi. Lôn bisa kugom ateueh inong lôn. Bisa kucom jaroe mak lôn. Tapi adék-adék lôn, bak rakan-rakan lôn bak uroe nyoe ka na kuburan ayah hana teumpat. Demi membelakan bendera bintang buleuen. Tapi ka 17 thôn seorang pemimpin tidak ada diambil sikap bak uroe nyoe. Di manakah hati nurani bak uroe nyoe? Bèk droe tanyoe dan lé tamupoh untuk kepentingan pruet droe masing-masing. Dan lé tamupoh droe keudroe. Lôn hana urusan ngon Syeki. Lôn hana urusan ngon ADB. Lôn cuma pendapat mantong lagèe nyan. Nyoe lalé tamupaké droe keudroe tanyoe hana tameusaboh roh. Nyoe tanyoe hanco dipoh igob. Oke, nyoe lôn jaweueb antara dua ureueng droe nyoe saboh lôn tafsir. Ka beutôi, kiban lom. bahwa uroe nyoe harus na saboh kepastian. Bendera. Apakah nyan Oke, nyoe lôn jaweueb antara dua ureueng droe nyoe, saboh lôn netralisir. Nyan pendapat Teungku Safaruddin, bahwa singoh nyan harus na saboh kepastian. Meunyoe bendera memang nyan hana lé, oleh panglima, oleh petinggi GAM harus cok sikap. Bèk biarkan lagèe nyan laju. Awak droe mangat laju lam DPRK, mangat lam DPRA, mangat gubernur. Sementara rakyat, tentara-tentara di lapangan, preh-preh janji bendera nyan. Bendera nyan hana. Jadi kiban sikap, nyan maksud di Safaruddin. Dan kemudian, ketika uroe nyoe ka lagèe nyan terjadi, nyoe seumusti jih, baik Malik Mahmud, Muzakir Manaf, dan ureueng-ureueng nyang ka mangat-mangat nyan geusuruhkan keukuatan rakyat untuk lakèe saboh kepastian nyoe bak Indonesia maupun bak petinggi GAM. Kiban musti jih Aceh kondisi lagèe nyan, nyan seumusti jih. Nyoe malah geutanyoe nyang suruhkan, geutanyoe nyang difitnah nyoe, fitnah deh. Nyoe seumusti jih nyang harus disuruhkan, bèk kamoe nyang suruhkan. Nyan tanggung jaweueb awak droe sebagai petinggi-petinggi GAM dan panglima. Kau lanjut. Geusuruhkan. Uroe nyoe meusti ka lheueh geusuruhkan. Geusuruhkan bak DPR nyang bahwa dalam perjanjian nyan diselesaikan. Tapi han ék, karena peue memang dia hai bi, hai bi peue lakèe, memang dia hai peungeut. Kiban lôn peugah nyoe, ka tateupeue, ka iteupeue tapeungeut. Sidroe panglima baru bisa dipeurintah anggota-anggota mandum. Tanyoe tameusaho peue meudaceh peupat, peue beukiban tatuntut nyoe. Bisa tacok tindakan tersebut, tapi jinoe nyoe meunan dipeugah lé Mualem, itarék ilong balek. Nyoe tanyoe referendum, oh dudoe lakèe meu'ah bak Indonesia, teuka tu. Nyang keu, droeneuh nyang neuteupeue kan keudroe mantong. Kadang-kadang meunyoe hana geutarek nyan, kadang-kadang kaya malam nyan geuculik. Jadi meunyoe na rakyat, Panglima Sahat, peukong keukuatan kau, hana mungkin berani culik. Uroe nyoe ka tameng kelompok-kelompok, tameuseunang droe-droe laju. Meunyoe nyang hai culik lagèe droeneuh beutôi hai culik, sabab droeneuh duek Jakarta. Nyan beutôi. Masalah urusan. Hai Jakarta DPD nyoe. DPD nyoe, orang Jakarta droeneuh. DPD siat nyoe, meunyoe keudroe keumpat, pun na peugah nyang droeneuh pi. Peue ureueng tajak droe laén, nyoe masalah. Masalah harus diselesaikan. Bèk neuwoe keu pribadi lôn. Panglima Sahat. Panglima Sahat. Panglima Sahat. Ini meunyoe sidroe panglima. Sidroe panglima meusti ban geubi jawaban lagèe nyan. Kadang-kadang di gayang keu awai geupike ban geubi jawaban lagèe nyan tu. Soe nyang jeuet korban? Soe nyang jeuet korban? Contoh kupeugah ulèe. Kalau panglima diperintah, kalau beutôi-beutôi diperintah, ya kan? Karena panglima nyoe adalah na aneuk buah rata sagoe, rata daerah. Jih harus dipercaya droe jih sebagai panglima. Apapun yang terjadi, kan, bahwa jih harus dite droe jih bahwa jih ada anak buah, bukan dia sendiri. Ya, dipat tentang toh tadu. Nyan, bak meupat nyan, karena Langgam trép. Kalau di Aceh Selatan hana trép kamoe. Tanpa na Aceh Selatan hana diakui GAM Gerakan Aceh Merdeka di Aceh. Di boh pun apa? Nyonya nyoe tanyoe. Kan kaya ka Aceh Selatan mantong peugah lagèe nyan di droeneuh. Tanpa Aceh Selatan kan lain duit gerakan nyoe hana roh kamoe Aceh Selatan hana diakui po uroe nyoe GAM. Apa dia hana ban droe duit lôn na. Nyan na ka trak keunoe. Peue ka peugah nyan? Padum ploh thon, thon droe nyang muprang na. Bèk negara. Bèk ka peukabeh ileumèe wali. Bèk ka peukabeh ileumèe wali. Bèk bak hana Aceh Selatan hana gui kamoe. Bèk prang kangkon. Meurunoe lé ileumèe Aceh Merdeka. Untuk watèe makon, watèe geujok peunutong tu. Lé luweue. Bèk peugah hana Aceh Selatan, hana gui Aceh Merdeka malèe tu. Di tanyoe dalam udép nyoe, hargailah perjuangan beuh. Goh, droe neupajoh bak leumbu, kamoe pih pajoh bak leumbu cit. Beuh. Nyan droe ka sakét, ka sakét ulèe nyang peugah haba. Tang-tang watèe neupeugah lagèe nyan kan, gob hana yum jipeujuang nyoe. Untuk droe mantong. Ilôn tidak pernah, ilôn hana kupeuyum droe mantong. Maka udép nyoe, geutanyoe nyoe adalah harus tapike cara internet panyang. Oh, arah lôn bahasa. Ulôn tidak pernah menyalahkan orang lain. Teungku-teungku lôn nyang lôn sayang, nyang lôn gaséh, nyang lôn peumulia, nyoe watèe ka rab menjelang maghrib. Teungku-teungku lôn nyang lôn sayang, nyang lôn gaséh, nyang lôn peumulia, nyoe watèe ka rab menjelang maghrib. Leubeh dari kureueng lôn lakèe meu'ah. Untuk malam ka sambung lom Bang Hasan. Jadi lôn titip barô saboh Bang Hasan. Nyoe deungoe lé saboh. Tanggung jaweueb persoalan. Na jipeugah bak Panglima droeneuh Mudassir Manaf nyang ka jeuet keu Panglima Pramuka, peuék tanggung jaweueb persoalan Aceh uroe nyoe, hei rakyat, hei teuntara untuk tadu peupakat rayeuk di Aceh. Nyoe ka meugreb göt, rakan-rakan göt, ulôn lakèe meu'ah, pat maklum lam lidah hana meutuleueng, pat dari nyan na salah nyoe hana awai teuntèe na dudoe göt. Ulôn lakèe pamit ilèe, kareuna nyoe ka meugreb.